Ол өйді аңа тұрған чамдық ұлыс Иисусқа чедіп келгіш, бұрғанға өргіл қылып тұра, Пилат чағырықчыға өліртіп қан Галилея чұртуғыларды қойында аңа чуғалан жөйдір. Иисус мүнжа деп қарылан. Анжар қоғыран бұдарға, ол Галилея чұртуғылар артқан дүгі Галилея жілерден батшыттық тұрған деп бұдадыңар бе? Сілерге чуғалап тұрмен. Чоқ, анжалса да батшыдыңар мініп бұрғанжы әйелбес болзыңарса. Шұптыңар база анжалдыр өдірсілер. Азы Силуамның суырғазы қырынжы кеу жарға. Өдірлір бастырттық баған 18 кежі база Иерусалимнің артқан бүгі жұрттақшыларындан ұлу пұрулу болған деп бададыңар бе? Сілерге жоғалып тұрмен. Жоқ, анжалса да батшыдыңар мініп бұрғанжы әйелбес болзыңарса. Шұптыңар база анжалдыр өдірсілер. Оң Иисус мындык угадыглык чуга чугалан. Бир кишинин шөлүнгө фига яжы өзүп үнүп турган. Оң ал яжынын чемизин чыгып ары биле чедеберге чүйда үнмен болгон. Ол ынчан чемистик үнүштөр ажаксызынга мынча дейин. Көрөм, мен бу фига яжынын чемизин чыгып ары биле 3 жыл улай келгеч куру болдум. Ам аны кезип кабыт. Кейлі чәрейліп тұрған хере жыл оң, ұнчалса да денгізі аңа мұнжа дейін. Дәргі, оны амда бір жылда аттырып қап көріңірім. Мен оң чәрін үлдіреткеш жемісші дәрмен. Келір жылын чемізін беру әгілер жадавас, а бербес болса оны кезіп қаптыңар. Иисус амыр тыш күнінде синагогаларының бірейзінгі сұртал қылып тұрған. Аңа арынға алысқыш бүшкігір апырған хережен кежі тұрған. Ол хережені арыр қылықпан пұқ 18 жылдыр ғозында хөндірлір арға бербен жөйдір. Иисус оны көрік баш қайдап кеш. Хережен. Одыңның арыңдан адырылғандыр сен. Дейін. Оң ол, холдырын аңа дегзіптерге хережен топтораған көндірлі бергіш, бұрғаны алдаржады өгілейін. Синагога даргазы ынжын Иисустың амыр тыш күнінде кеже кірткенінгі хорадап чомға. Ажылдазын ені алды күн бардыр. Емненір біді, амыр тыш күнінде емес, а ол күннерде кейіп тұрыңар. Дейін. Дергі Иисус аңа мінжа деп қарылан. Ярынныңлар, сілерінің қайыңарда бодының шарызын азы елжігенің амыр тыш күнінде Қажада тұрар жәнінден чежу алғаш, суғарары білі чедіп апарбаз ек бі. Жарға әрліктің мұныңай 18 жыл тұрғызында күлік бәгені Авраамның бауруын амыр тыш күнінде ол күлік бегінден хостабас тұрған бі. Иисус оны чуғалаған соңында аңа ұдырланып тұрған ұлыс шұп тұзы ұядып чауай берген. А бүгі чон Иисустың қылып тұрғаны қайғамжы қажыл хередеш өріп тұрған. Оң Иисус мінжа дейін. Бұрғанның жағырғазы чүге дөмейіл, аза оны чүнің білет дөмейлей көгімін. Ол бір кішінің сәсірлігінге тарып алғаны хензі қарчиса үрезінінге дөмейдір. Ол үрезін өзік бөлгеш, ұлық яштегі апарға, дәрінің құштары безін оң бұдықтарынға ұя тұтып алғандар. Оң ұлаштыр мінжа дейін. Бұрғанның жағырғазын чүнің білет дөмейлей көрейін. Хережен кишинин тыкка көй талганга холаш, бүгүт алган көй бергиже кечедир, булгап турары ажыткыга ол төмөйдир.